أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Фатихьа сурат лаьцна дийцина ду вай. Фатихьа сурат, цуьнан маьӀна кхетар тӀехь ду хӀора бусалба стагана. ХӀунда аьлча хӀора ламазехь, хӀора ракаӀатехь и доьшуш долу дела. Фатихьа сурат дозалла дийцича даьхкина хьадисаш ду, царех ду Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь Жабраил-маликца хиъна Ӏеш волуш, стигалах гӀов хезна цу шинна. Жабраил-малико стигалахь хьалахьаьжча аьлла, стигалахь неӀ елаелла, кхулхьал цӀа а елаелла йоцуш йолу. Цу неӀахула малик дуьйсина лаьтта, кхулхьал цӀа а лаьтта дуьйсина доцуш долу. Оцу малико аьлла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а деана: «Ас кхаъ боккху хьуна шиъ нур даларца, хьол хьалха болу пайхамаршна делла а доцуш долу. Фатихьатул-Китаби, суратул-Фатихьа ду цу шиннах цхьаъ, ва хаватиму суратил-Бакъара, Бакъарат сурат тӀаьххьара долу ши аят ду шозлагӀа долу нур». Цул тӀаьхьа аьлла оцу малико пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لن تقرأ بحرف منهما إلا أعطيته». Цу шиннах цхьа а ахь дешарг ма дац, цу чохь ахь дехнарг АллахӀа хьуна делла а мела. Я хьадис Муслимас дийцина ду шен сахьихь жайни чохь. ХӀокху хьадисехь го вайна Фатихьа суратан дозалла, и душучу хенахь цӀа а елаелла йоцуш йолу неӀ йиллина, лаьтта цӀа а дуьйсина доцуш долу малик дуьйсина и сурат дахьаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха болу пайхамаршна цхьанне делла хилла а дац иза. Иштта Бакъарат суратан тӀаьххьара долу шина аятан дозалла го вайна, Фатихьа сурат ма-доссара и шиъ а дуьйсина долу дела. Кхечу хьадисехь аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стаг ву дӀавижучу хенахь, Бакъарат сурат тӀаьххьара долу оцу шина аят цо дийшехь, «آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون» аьлла дӀадолуш ду оцу шина аятах дуьххьара долу аят. И ши аят цо дийшехь, кхин цо дӀавижча цхьа а хӀума ца дешча а, кхача мехиг ма дара цунна и ши аят цо дешча аьлла. Фатихьа суратан масех цӀе ю, царех ю Уммул-Китаб аьлла йолу цуьнан цӀе. Уммул-Китаб бохург жайнан нана бохург ду. Къуръан чохь 114 сурат ду, царех уггар деза лоруш дерг Фатихьа сурат ду, цундела жайнан нана аьлла цӀе тиллина цунна. Фатихьа суратан аятийн доцца маьӀна дийр ду вай, цул тӀаьхьа цунна жима шархь дийр ду вай. Къуръан деша дӀаволуш волу бусалба стага дуьххьара ала дезаш дерг «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» ду. И бохург: «Со АллахӀах ларло, АллахӀа гена даьккхина долу, эккхийна долу шайтӀанах». «بسم الله الرحمن الرحيم» бохург къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца бохург ду. «الحمد لله رب العالمين», хастам бу АллахӀана, Ӏаламийн Дела волу. «الرحمن الرحيم», къинхетамечу а, къинхетам бечу а. «مالك يوم الدين», къематдийнан ша Да волчу. «إياك نعبد وإياك نستعين», Ӏибадат хьуна цхьаьна до оха, гӀо а хьоьгара цхьаьнгара лоьху оха. «اهدنا الصراط المستقيم», нийсачу новкъа нисде ахь тхо. «صراط الذين أنعمت عليهم», айхьа дика динчеран новкъа. «غير المغضوب عليهم ولا الضالين». Хьайн оьгӀазло хиллачеран новкъа а доцуш, тилабеллачеран новкъа а доцуш. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» бохург: «أعوذ بالله», со АллахӀаца ларло, «من الشيطان», шайтӀанах, «الرجيم», гена даьккхина долу, эккхийна долу. Гена даьккхина, эккхийна бохург АллахӀан къинхетамах гена даьккхина ду иза, АллахӀан къинхетамах эккхийна ду иза, иштта массо а диканах гена даьккхина ду иза. И дешачу хенахь бусалба стагана лууш дерг хӀун ду? Со АллахӀаца ларло, цо гена даьккхина, эккхийна долу шайтӀанах а, цо со галваккхарах а, цо со тилорах а бохург ду. И дешар суннат ду Къуръан деша дӀаволучунна. АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم». Къуръан деша хьан дӀаволалучу хенахь, я Къуръан деша хьуна лиъначу хенахь, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» ала аьлла. Иштта «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар суннат ду оьгӀазвахана волу стагана, хӀунда аьлча оьгӀазло шайтӀанера ю. Иштта гӀу-эвла коьрта чу еча, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар суннат ду, хӀунда аьлча и гӀу-эвла а, и оьгӀазвахар а, и шиъ а шайтӀанера ду. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аларца шайтӀа гена долуш ду, гена доккхуш ду бусалба стагах, АллахӀан пурбанца. «بسم الله الرحمن الرحيم» бохучунах лууш дерг, ас Къуръан дешар дӀадоладо къинхетамечу а, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца, цуьнца беркат лохуш а, оцу АллахӀан цӀарца гӀо а лохуш. «الحمد لله رب العالمين». «الحمد لله», хастам АллахӀан бу, «رب العالمين», Ӏаламийн Дела волу. Рабб бохург эла бохург ду, паччахь бохург ду, халкъана Ӏуналла деш, халкъ кхиош бохург ду, Рабб бохург царна Ӏуналла деш. Ӏаламин, Ӏаламаш, уьш дуккха а ду, АллахӀ воцург ша дерг Ӏалам ду, джинийн Ӏалам ду, адамийн Ӏалам ду, бецийн, диттийн Ӏалам ду, хьайбанашийн Ӏалам ду. Оцу массо а Ӏаламашийн Дела бохург ду, «رب العالمين» бохург. «الحمد لله», хастам АллахӀан бу, хастам АллахӀан хилар билгалдеш санна аьлла АллахӀа хӀокху аятехь «رب العالمين», хӀунда аьлча массо а Ӏаламашийн Дела ву иза, царна Ӏуналла деш, уьш кхобуш, кхиош. «الرحمن الرحيم». Ар-Рахьман, Ар-Рахьим АллахӀан цӀерашах ши цӀе ю. Ар-Рахьман бохург шега кхоччуш къинхетам берг ву бохург ду, Ар-Рахьим и къинхетам дӀакхачабеш верг ву бохург ду. Цхьаболу Ӏеламнаха Ар-Рахьман хӀокху дуьнен чохь къинхетам беш верг ву аьлла, керстанахах, бусалбанахах, хьайбанашах массарех а, Ар-Рахьим бохург къаьсттина къематдийнахь муъминнахана къинхетам беш ву бохург ду аьлла цу маьӀна. «مالك يوم الدين», къематдийнан паччахь бохург ду. Малик паччахь ву, «يوم الدين» иза бекхаман де ду. Бекхаман де бохург иза къематде ду. Цунах бекхам де аьлла, хӀунда аьлча АллахӀа къематдийнахь стеган Ӏамале хьаьжжина цунна бекхам бер бу, дика Ӏамал елахь цунна диканца бекхам бер бу, вон Ӏамал елахь цунна вон Ӏамале хьаьжжина бекхам бер бу. «مالك يوم الدين», къематдийнан да аьлла, кхуза къаст хӀунда дина? АллахӀ массо а хенан ву паччахь. Къематдийнан паччахь аьлла къастар кхузахь, къематдийнахь цхьа а стаг хир вац ша паччахь ву олуш. Дуьнен чохь шаьш паччахьаш бу олуш нах бу, делахь къематдийнахь шен паччахьалла ду олуш цхьа а стаг хир вац, муххале а АллахӀан пурбанца мема шен багара дош доккхуш стаг хир вац. Цундела «مالك يوم الدين» аьлла, къематдийнан паччахь аьлла, иштта къастийна аьлла Ӏеламнаха хӀокхунна тафсир деш. «إياك نعبد وإياك نستعين» бохург, хьуна цхьаьна Ӏибадат до оха, хьоьгара цхьаьнгара гӀо а доьху оха. «إياك نعبد» аьлча, бусалба стага ширках ша цӀена хилар билгалдеш ду цо, хӀунда аьлча ширк иза АллахӀ воцчу кхечунна Ӏибадат дар ду. ТӀаккха «إياك نعبد», я АллахӀ, къаьсттина хьуна цхьаьна Ӏибадат до оха аларца, ша ширках цӀена хилар билгалдеш ду бусалба стага хӀокху дешнашца. «وإياك نستعين», къаьсттина хьоьгара цхьаьнгара гӀо а лоьху оха аларца, АллахӀ воцчу кхечуьнгара гӀо дехарах ша цӀена хилар билгалдеш ду хӀокху дешнашца. «إياك نعبد», хьуна Ӏибадат до оха аьлла ца Ӏеш, хьуна цхьаьна бен кхин цхьанна оха Ӏибадат ца до бохург ду иза. Иштта «وإياك نستعين», я АллахӀ, хьоьгара цхьаьнгара бен кхин цхьаьнгара со гӀо доьхуш вац бохург ду бусалба стага я аят дешаш хьуна кхунах лууш дерг. «اهدنا الصراط المستقيم», я АллахӀ, нийса некъа тӀе нисде тхо бохург ду хӀара, я аят доӀа ду бусалба стага деш. Нийса некъа тӀе нисде тхо аьлла. ТӀабаранис дийцина, Ибн МасӀуда аьлла аьлла. Ибн МасӀуд сахьаби ву, асхьаб ву. «اهدنا الصراط المستقيم», нийса некъа тӀе тхо нисде аьлча, кхузахь лууш дерг, и الصراط المستقيم бохучунах лууш дерг, «الذي تركنا عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم пайхамаро вайна дитина дала, цуьнан суннат ду бохург ду аьлла. Цуьнан маьӀна муха хуьлу тӀаккха, я АллахӀ, тхо нийса некъа тӀе нисде аьлча, я АллахӀ, тхо пайхамаран суннатехь нисде бохург хуьлу бусалба стага и аят дешачу хенахь АллахӀе дехаш дерг. اهدنا الصراط المستقيم аьлча, яра уггар чулацаме, бусалба стагана уггар пайдехь доӀа ду яра, хӀунда аьлча нийса некъа тӀе стаг нисвелча, цунна ша долу хьал нислуш ду, АллахӀа шена тӀедиллина важибаш цо кхочушдан, АллахӀа хьарам дина долу хӀуманах иза ларло. Цундела АллахӀа хӀора ламазехь яра дешар ца тӀедиллина ду бусалба стагана, яра пайдехь хилар я чӀогӀа чулацаме хилар баьхна долуш. صراط الذين أنعمت عليهم. Айхьа дика динчеран некъа тӀе нисде тхо бохург ду. Яра кхул хьалха хилла долу оцу аятана маьӀна деш санна, цуьнан тафсир деш санна ду и аят. Хьалхара аятехь нийса некъа тӀе нисде тхо аьлла, тӀаккха и хӀун некъ бу билгалбеш санна, айхьа дика динчеран некъа нисде тхо аьлла, дийш ду яра. И окху аяти маьӀна деш, кху аяти тафсир деш деана аят ду Ниса сурат чохь. И АллахӀа дика дина берш милаш бу билгалбеш. Оцу аяте аьлла: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ومن يطع الله والرسول, АллахӀана а, Цуьнан элчанна а муьтӀахь хилла верг, فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. АллахӀа шайна дика делла болчаьрца цхьаьна хир бу уьш бохург ду. АллахӀана а, Цуьнан элчанна а муьтӀахь хилла верг, АллахӀа шайна дика делла болчаьрца цхьаьна хир бу уьш. И АллахӀа дика делларш милаш бу билгалбеш, من النبيين, пайхамарш бу, والصديقين, сиддикъинаш бу. Сиддикъ мила ву аьлча, АллахӀах, элчанах теша а тешна, иман а диллина, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, мел дийцина долу хӀума кхоччуш бакъдинарг ву, иза сиддикъ ву. والشهداء, иштта шахӀидашца хир ву иза, шахӀидаш, уьш АллахӀан некъа тӀехь жихӀад деш, АллахӀан дош лакхадоккхуш дӀакхелхинарш бу, والصالحين, иштта солихӀинашца хир ву иза, солихӀинаш милаш бу, иштта АллахӀах а, Цуьнан элчанца а иман а диллина, АллахӀа шайна тӀедехкина важибаш кхочушдина, иштта бусалба нехан хьакъаш лардинарш, царех солихӀинаш олу. Оцу пайхамаршца а, оцу сиддикъинашца а, оцу шахӀидашца а, оцу солихӀинашца цхьаьна хир бу уьш. Цхьаьна хир бу бохург хӀун ду, уьш ялсамани чохь цхьаьна хир бу бохург ду. وحسن أولئك رفيقا боху тӀаккха АллахӀа, ма хаза накъостий бу-кх ерш боху, цаьрца ялсамани чохь Ӏа хаа, цаьрца гергарло леладан. غير المغضوب عليهم, хьайн оьгӀаздо хиллачеран новкъа ма ве ахь со аьлла. МаьӀна ду кхунна, кхузахь бийцаш берш жуьгтий бу, хӀунда аьлча жуьгтий нийсо йовза а йовзина, цу нийсонна тӀаьхьа а ца богӀуш, цунна букъ тоьхна, тила новкъа дӀабахана, цундела АллахӀ оьгӀаздо хилла царна. И аят дешачу хенахь бусалба стагана лууш дерг хӀун ду? Я АллахӀ, и нийсо йовза а йовзина, цу нийсонна тӀаьхьа а ца богӀуш, букъ тоьхна, тила новкъа дӀа а вахана, хьайн оьгӀаздо хиллачарах ма ве ахь со, жуьгташ и оьгӀаздо ма хиллара бохург ду. ولا الضالين, тилабеллачеран новкъа а ма ве ахь со. Тилабелларш кхузахь дуьххьара лууш берг, уьш насораш бу, насораш уьш христианаш бу. Уьш Ӏилма а доцуш, жахӀлалца Ӏибадат динарш бу. Ӏийса-пайхамар шайна деана долу шариӀатана тӀаьхьа а ца богӀуш, жахӀлалца АллахӀна Ӏибадат дина цара, цундела царах тилабелларш аьлла. Бусалба стага и аят дешачу хенахь, я дешнаш олучу хенахь, цунна лууш дерг хӀун ду? Я АллахӀ, жахӀлалца, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, суннатана тӀаьхьа а ца богӀуш, жахӀлалца кхин некъана тӀаьхьа велла тилавеллачарах ма ве ахь со бохург ду. Фатихьат сурати шархь деш, цунна дозалла дийцича, Ӏеламнаха яздина дуккха хӀума ду. Делахь вай динарг кхунна доцца шархь дар. ТӀаккха къамел дӀадерзош, Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадис дуьйцур ду вай. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, олуш хезара шена аьлла Абу ХӀурайрас: قال الله تعالى, АллахӀа аьлла аьлла. Яра къудси хьадис ду. АллахӀа аьлла, субхьанаху ва таӀала: «قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، ولعبدي ما سأل». И Фатихьат сурат сайний, сайн лайний юккъехь шина декъе декъна ас, сан лайна оцу Фатихьат сурат чохь дехнарг ду, аьлла АллахӀа. «فإذا قال العبد», Фатихьат сурат дийшича, лайно аьлча: «الحمد لله رب العالمين», аьлла цо аьлча, «قال الله تعالى», лекхаволу АллахӀа олу: «حمدني عبدي», сан лайно хастам бо-кх суна, олий. «وإذا قال الرحمن الرحيم», тӀаккха «Ар-Рахьманир-Рахьим» аьлча, «قال الله تعالى», лекхаволу АллахӀа олу: «أثنى علي عبدي», сан лайно хастийра-кх со, олий. «وإذا قال مالك يوم الدين», «مالك يوم الدين» аьлла аят дешча бусалба стага, АллахӀа олу: «مجدني عبدي», сан лайно вазвина-кх со, олий. «فإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين», хӀара аят дешча, АллахӀа олу: «هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل». ХӀара аят суна а, суна лайна а юккъехь ду-кх, сан лайно дехнарг хир ду-кх цунна, олий. «وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين», аьлла, и аяташ бусалба стага дешча, АллахӀа олу, субхьанаху ва таӀала: «هذا لعبدي ولعبدي ما سأل». ХӀара сан лайна ду-кх, сан лайно дехнарг хир ду-кх цунна, олий. ХӀара хьадис Муслимас шен Сахьихь жайни чохь дийцина ду. ХӀокху хьадисехь го вайна Фатихьа суратан дозалла. Кху тӀехь вай къамел дерзор ду вай. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.